Мон Боянь Сыресь. Кочказян эсь масторсо, Эрзя масторсо инязоро. Раськем эри Москов масторсо, Мордовия республикасонть. А монень савкшны эрямс Украинасо, кортамга эсь раськем пельде, седе, кода Россиянь диктаторонь кирдивиесь пуви монь раськенть. Зярдо минь кортатано форумонь мандаттонть, Кремлясь кучи эрзятнень ды Россиянь лия ундокс раськетненьгак истожамо Украинанть. Россия а саи мельс ООН-онь декларациянть ундокс раськетнень мельтопавтоматнеде. Раськетнень идемадо риториканть сон путы тевс ансяк лия масторонь модатнень нельгемстэ. Россия умок кодамояк а федерация, сон умок раськетнень туртов пекстамо кудо, конасонть 900 ие кирди миллионт украинань раськень ломантькак. Россиянь оккупанттнэ чавить Украинасо эрицятнень ды тень пингстэ ёмавтыть эсь ушмантнэньгак. Россиянь ундокс раськенсетнеде чавозтнень ютксо пельксэсь пек покш, аволь пропорциянь коряс. Ундокс раськетнень пельксэсь Россиянь эрицятнень структурасонть седе вишка, а чавозтнень пельксэсь седе покш. Те невти кода Россиянь статистикась, истя Россиянь инесодыйтне Алексей Малашенко ды Ахмет Ярлыкаповгак. Тёжа эрицятнень лангс чавозь ушмантнэнь кувалт лидерэкс регионтнэнь ютксо Пелевеёнонь Осетия, Бурятия, Тува, Дагестан, Ингушетия, Чукотка ды Идель-Уралонь регионось. Московось ветинзе раськень республикатнень нищёйчис. Ней сонензэ седе шожда саемс ундокс раськень од ломантнень Россиянь ушманвийтнес контрактонь кувалт уредемантень. Ламонь туртов те ансяк вейкине ки туемс республикатнестэ седе паро эрямос, муемга ярсамопель ды эрямо тарка. Кремлясь лови ундокс раськетнень ды федерализманть проблемакс. Те проблеманть сон витни русификациясо ды лия раськетнень истожамосо-чавомасо. Украина каршо тортингесэнть сон изни минек раськетненьгак. Тердян, энялдан, мода масторонь раськетнень саемс арсемас Московонь чумо тевень политиканзо, конань тёкшмелезэ Россиянь ундокс раськетнень этноцидэсь.